44 senesi ramet olsun canına babam köyümizden. Aqşam ayttı, balam, dedi, balalar, dedi, bir şey bolacaq, dedi, bizni Qırımdan çıqaracaqlar, dedi, bir şey bolacaq, dedi. Ya partizanğa alıp kete, ya bir yerde. Saba saat beşte biz çuvalğa un qoydıq, kürpe qoydıq, anı qoydıq, bunı qoydıq, azırlanıp ketecekmiz. Saba doq-doq saat beşte keldiler, qapımıznı açtılar, parladılar, kirdiler. Altı dene bala, rametli babam, anam. Bizge, Eh, felân ettiğim qırımtatarları, dep tayaq maña bir kötek urdılar. Qardaşlıqlarıma epimize tayaqnen urıp-urıp çıqardılar. Qapıdan çıqtıq, tekrar kettik. Halq çoq cıyılğan, köyniñ halqı. Maşinalarğa yüklediler. Biz evden urba-murba bir şey almadıq, üstümüze kiydik, başqa şey almadıq. Bir çuval un aldıq. Babam na vsâkiy sluçiy dedi. Daa şey alacaqmız, şey çoq, aşa aldırtmadılar. 12 mi, 15 kün kettik poyezddan. Toqtatalar, pite-mite pişiremiz, aşaymız, daa ketemiz. 18 kün degende Golodnıy stepke tüştik, Mırzaçölge, Özbekistanğa. Baraktan öyle bir komnata çıqıp berdiler, töşek, yastıq yoq, golodok, altı dene bala, anam, babam. Anam yanıp küyüp, dört ayçıq yaşadı, meningit oldı, hastalandı, öldi. Anam rametli, altı dane bala, eñ büyügi men. 15 yaşında. O qardaşım detdomğa tüşken bala, o öldi, onı tapmadıq. Ölüsini taptıq, özüni tapmadıq. Yanımızda Samarkandda detdom bar edi, anda berdiler. Ondan soñ barıp, barıp baqar edim da, barıp barasam, Emine de adı, Ganiyeva Emine rametli boldı dediler. Çoq horluq kördik, çoq yoqluq kördik, çoq açlıq kördik. Buğa da şükür bala.